Bendant, helo rieni, croeso I sesiwn dore mi yn yr Eisteddfod. Wel, I ni am ganu llwyth o ganeuon, byddwn ni falle'n canu o amgylch y tân, ar maes carafane neu maes pebyll, ynddo fe, canaeon traddodiadol Cymreig. Pwy sy am ganu dy ni? Wei! Mae'r un cyntaf, mi welais Jack ydo. Nawr, fi'n credu bod Jack ydo dy ni ar y piano. Tret, wyt ti moyn mynd I weld os oes Jack ydo gyda ni? Mae fe'n eistedd ar ben to, het wen ar ei ben, dwy gwrs bren, a wedyn mae fe'n mynd fel yn ho, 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 dyna fe! A fe sy'n nesaf, mae fwy yw Alice Elephant Pink sy'n allan i ddod. Mae elephant yn hefyd, mae elephant yn hefyd ar y piano. Tyg, a wedyn ar un o'r giraff. Gwyddwb mawr hyn. O, mae giraff dy fi hefyd, mae giraff dy fi hefyd. Y giraff. A ble mae'r giraff na, Mr. Tris? Ti'n jocan? Ie! Hwna ba? Hwna ba? Na ni drio, fi weles Jack ydo! Swnllid yw hwn! Weled? Wuuu! Ydw I! Ni weles Jack ydo En eistedd ar ben to Hedwen ar ei ben a dwy goes ben Ho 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 Na ni yna to? Ie! Mi welais Jack ydo, yn eistedd ar ben to, hedwen ar y ben a dwy goes ben, ho, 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 ho. Mae'n elephant pink nes ydyn. Elephant pink, great. Come in. Dyma fe. Mi welais elephant pink, yn eistedd yn y sink, hedwen ar y ben a dwy goes ben, gi-bing, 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 da iawn. Canu, ho, ho, ho. Yn canu, ho, ho, ho. Hedwen ar y ben a dwy goes ben, gi-bing, gi-bing, gi-bing. Fe sy'n nes o Sioni? A giraff. Giraff? A neistedd yn y bach. Ti'n jocer. O ie? Mi welais y giraff, a neistedd yn y bach. Hedwen ar y ben a dwy goes ben. Splish, splash, splish, splash, splish, splash. Da iawn. Yn canu, ho, ho, ho. Yn canu, ho, ho, ho. Hedwen ar y ben a dwy goes ben. Splish, splash, splish, splash. Sio! Waw, allai ti ddychmygu, allwch chi ddychmygu blant faint o lanast bydd y giraff mewn bath yn neud. Lot yn splash o'r lyn, sio'n mwyn. Wel, mae hynny mi welais Jack ydw. Be am yn ei gannu? Ffrans o wlad Awstria. Hwre! Un o'n hoff gynnyddion. Ac yn y gan yma, allwch chi ymuno mewn trwy wneud holia. Ki-ki a holia cw-cw. A wrth i'r gan mynd ymlaen, ni'n adio mewn un o'r cw-cw. Wyt ti'n cofio sydd wedi'i ddweud? Ydw, a ni'n dweud yna gyda pimp, dwi'n meddwl, felly bydd yr un ola'n mynd fel un. Holia ki-ki a holia cw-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 cw. Ww, na! Sa'n siwr os fi'n gallu wneud hwnna, Tres? Ia, gen i weld os allwch chi ddilyn ni. Pawb i ymarfer. Arod? Ydw i. Felly, roi Ffrans o wlad Awstria yn iodlan. Gen i glywed chi'n iodlan. Iodle iw. Sian? Iolo! O, oedna, o'n i'n da. O'n i'n hoffi hwnna. Iolo, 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 iolo. Bant yn ei! Roi Ffrans o wlad Awstria yn iodlan ar fynydd mor. Iolo iw. Pan ddaeth cwymp o eira a'i fwrw fflat i'r llan. Holia ki, holia ki-ki a holia cw-cw. Holia ki-ki a holia cw-cw. Holia ki-ki a holia cw-cw. Holia ki-ki a hoi. Roedd Ffrans o wlad Awstria yn iodlan ar fynydd mor. Iodle iw, pan ddaeth arth mawr ffyrnig a'i fwrw fflat i'r llawr. Fi'n o reit! O, dyma ni'n bach o fe! Holia ki, holia ki-ki a holia ki. Holia ki-ki a holia cw-cw. Holia ki-ki a holia cw-cw-cw-cw. Holia ki-ki a hoi. Da iawn chi! Roi
Ffrans, o lad Awstria, a nion lan ar fynydd mar i'r liw. Pan ddaeth ci Saint Bernard, a'i fwrw fflat i'r llawr. Mae'n reit, fi'n iawn. Pan ddaeth o'i anwyl gariad, a'i gisad ni'n fflat i'r llawr. Wel, nes i mwynhau hwnna. Holiaci, holiaci cia, holiacu cu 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 cu. Holiaci cia, holiacu cu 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 cu. Holia cicia, holia cu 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 cu. Holia cicia, hoi, da iawn chi. Roedd Ffrans o lad Awstria, anion lan ar fynydd mawr. Iol leiw, diolch yn iawn. Pan ddaeth ad ei anwyl gariad, a'i seith i fflat i'r llawr. Sian, nes ti lwyddo? Nes i lwyddo. O, ti wastad yn llwyddo. Chwarae teg i chi. Da iawn chi blant. Gret. Wel, ar ôl yn cael ei roi Ffrans o lad Awstria, fi di blaenau. Be am chi wneud un arall neu ni'n colli mas darn o'r corff? Syniada. I brest pen a wedyn coed. Awn am ddwy brest pen coed. O, reit. Dwi'n mynd mlaen ni'n colli off y brest a wedyn syni mewn pen coed. Reit, fi'n deall, fi'n credu. Ond chi'n deall? Be ti'n meddwl, Tris? Ti'n meddwl, ti'n lan yr sialens? Ydw i'n fi yn barod am y sialens? Ti'n barod. Ydw, ydych chi'n barod? Na chi ymuno dyn ni wrth gannu awn am dro i Bresben Coi. Awn am dro i Bresben Coi. Awn am dro i Bresben Coi. Dyma lle gorau bus i erioi, awn am dro i Bresben Coi. Da iawn, tro ma, fe di bethu allan. Da iawn! Awn am dro i Ben Coi, awn am dro i Ben Coi. Dyma lle gorau bus i erioi, awn am dro i Ben Coi. Da iawn! Tro ma, ni'n i bethu mas y bres a'r pen. Ydych chi'n barod? Awn am droi coi, awn am droi coi. Dyma lle gorau bus i erioi, awn am droi coi. Da iawn, rwy'n i popeth. Na fe popin i, ole te. Bata ni. Awn am droi, awn am droi. Dyma lle gorau bus i erioi, awn am droi. Hwrdd e! Popeth nôl yn y gan! Ydw i! Awn am droi Bresben Coi, awn am droi Bresben Coi. Dyma lle gorau bus i erioi, awn am droi Bresben Coi. Hwrdd e! Da iawn chi! Nethwch chi lwyddo? Do? Gwych! Da iawn. Nes i bron anghofio, do sawl gwaith. Ond dwi wastad yn. Mae'n y gan nesaf, mae Trist yn mynd i fynd am dro. A falle byddwn ni'n ffindio ffrind newydd. A mae lot o chi yn y sesiwn y dod i mi yn really hoffi gweld y person yma yn lle Tristan falle. A mae Tristan wastad
yn miso mas ar gweld Mrs Wishy Washy. Nawr, ar ôl i fi gyfri tri, mae'n ni fel weiddi Mrs Wishy Washy, neu mae hi ddim yn dod mas, mae bach o difa fel yna. Mae'n really licio bod pawb moyn iddi ddod. So ar ôl tri, nawr ni weiddi Mrs Wishy Washy. Ydych chi'n barod? Un, dau, tri. Mrs Wishy Washy! Sa'n credu chi di gynnu chel? Nawr ni drio eto, barod? Un, dau, tri. Oedd e tro ni. Fi'n credu bod Plaid Cymru wedi bod yn ymuno mewn gyda fi. Rwy'n modd ar ni nawr. Wel, fi ma nawr a fi ma i olchi. A ti'n gwybod beth, mae lot o anifeiliau brwnt yn ei Mrs Wishy Washy sydd angen golchi. Rwy'n mynd i'n ôl. Ti'n cael bath bod yma? Ydw, fi wedi cael bath. Diolch yn fawr. Neu ti yn y twb yma? Na, dim diolch. Pwy sy'n mynd yn y twb yma? Gwerthfa So mae gen i ceffyl. Ceffyl? A buwch. Mon yn mynd i fod yn ddiwrnod calen olchi dyn nhw'n twb yma. O iawn, maen nhw'n fawr, ynddyn nhw. So nhw'n ei ddechrau off. Fywch, ceffyl, a beth? Hwyaden. Hwyaden. OK, ddechrau ni'r hwyaden, mae fi'n ddigon hawdd. Barod, dan ni ddechrau. Cofi. Newch chi gan i dyn ni, iawn. O, mwt, meddwl fywch. Sgrwb yn y twb, bawb i ddawn siw, sgrwb yn y twb, barod. Cofi. O, mwt, meddwl hwyaden rydw i. Wrth y môr. Wrth y môr, yn cerdded yn y mwt. Yn y mwt, hwn yna. Wishy-washy, scrub yn y twm i ti. Na fi, mwn yn lan. Reit, fi mi daflu rhywbeth arall mewn. Bys fi mewn nesod y blant. A fi yw. A fi yw. Reit. O, mwt. Wel. Fel fi yw. Rydw i. Wrth y môr. Yn neidio yn y mwt. Yn y mwt o. Pwy ddau peidio. Mrs Wishy-washy. I mewn i'r twm a ti. Ho, scrub yn y twm. O, ie. Wishy-washy, wishy-washy. Wishy-washy, wishy-washy, scrwb yn y twm i ti. Da iawn, reit mae'r fywch yn lan a mae'r hwyad yn lan. Ceffyl, cael lan mi yn y môr. Ceffyl? Ie. Reit, pan da ni gyda'i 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 ambyti mynd ar y ceffyl. Pwy sy'n hoffi mynd ar gefn ceffyl? Os unrhyw un wedi bod ar gefn ceffyl gan ni ambyt yn y sylwadau isod, gan ni weld os mae Tris yn ffordd nôl. Tris! Oh, hello! Tris! Hello, blant! Hello, Heisham! Mae'n gwestiwn wedi bod yma eto. Dim eto. A ti ddim ysgrifennu eto? Fi wedi gweud yn o blan, mae'n hen bryd i ddechrau talu rent. Ynde, mae ma trwy'r amser. Mae'n yn di, mwy na dwi yn y tŷ. Tra ti ffodd, o'n i wedi dweud o'r plant bach o beth i'n mynd ar y ceffyl. So beth am yn i fynd am dro ar y ceffyl? Beth am ni roi enw ar y ceffyl? Beth yw, rwch enw i ni am y ceffyl, rwch yn y sylwadau. Beth dylen ni alw y ceffyl yma? Neu rwch neges i ni yn dod ei mi yma i gweud beth o'ch chi alw'r ceffyl. Mynd ar y ceffyl. Ar y clipety clap. Mynd ar y ceffyl, clipety clap. Mynd ar y ceffyl, trot, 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 lan i'r mynydd, lawr i'r cwm, draw dros y bolyg, bwm, bwm, bwm. Gyrru a gyrru, gyrru a gyrru,
gyrru a gyrru ar y gwynt. Mynd ar y ceffyl, clippity-clop. Mynd ar y ceffyl, drot-drot-drot. Lan i'r mynydd, lawr i'r cwm. Draw dros y dolyn, bwm-bwm-bwm. Oh, gwaed, pa fi'n redeg yn gyflym? Mynd ar y ceffyl, clippity-clop. Mynd ar y ceffyl, drot-drot-drot. Lan i'r mynydd, lawr i'r cwm. Draw dros y dolyn, bwm-bwm-bwm. Mae'r gyrru a gyrru, gyrru a gyrru, gyrru a gyrru fel y gwyn. Mynd ar y ceffyl, clippity-clop. Mynd ar y ceffyl, drot-drot-drot. Lan i'r mynydd, lawr i'r cwm. Draw dros y dolyn, bwm-bwm-bwm. Pa sŵn mae ceffyl yn neud? Nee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 
ar y pyrlo. A bant ar e! Mae'r animal arall yn gwneud sŵn. O, tefyd tres. Pa sŵn mae gafr yn gwneud? Rhyw fath o sŵn fel e? Os unrhyw un arall yn gwneud sŵn gwell na fi neu? O, mae hwnna'n mynd da. Wel, eich ni dreulio trwy'r prynawn yn gwneud rhaid. So dyna ni enjoy o gwmpas y tân a'n maes garfan yr Eisteddfod yn canu'r penneuon yma i gyd trist yn dyfynu'n hoffi rhain. Wrth ddim bod e. Wrth ddim bod e. Be am yn ei ganu oes gafr eto? O, un yn hoff. A dyma'r lliwiau allan ni ddewis mas o. Fi'n credu allan ti ddewis yn y... Gafr rwen, gafr werf, gafr goch, gafr las, gafr... Pink. Wel, so nawn ni'n enw gyd neu ti'n mynd ddewis nhw? Nawn ni'n enw gyd. Pam lai, gen i weld os allan ni gofio y lliwiau yma i gyd. Oes gafr yma? Oes gafr eto, ydych chi'n barod? Canwch dyn ni! Oes gafr eto, oes heb ei godro, ar y creigiau geirwon mae'r hyn a bryn crwydro. Gafr wen! Gafr wen, wen, i efin wen, bin wen, bin wen, boil, gyfon wen, let's miss wen a chynfon. Wen, wen, wen. Coch, oes gafr eto, oes heb ei godro, ar y creigiau geirwon mae'r hyn a bryn crwydro. Gafr goch, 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 i efin goch, fin goch, fin goch, boil, gyfon goch, esgwrs goch a chymffon. Goch, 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 gafr wen, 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 i efin wen, fin wen, fin wen, boil, gyfon wen, esgwrs wen a chymffon. Wen, wen, wen. Nesaf. Gafr las, oes gafr eto, oes heb ei godro. Ar y creigiau geirwon mae'r hyn a fryn gwydro. Cafr las, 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 i efin las, fin las, fin las, boil, gyfon las, boil, gyfon las, ysbys las a chynfon. Glas, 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 gafr goch, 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 i efin goch, fin goch, fin goch, boil, gyfon goch, ysbys goch a chynfon. Goch, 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 gafr wen, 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 i efin wen, fin wen, fin wen, boil, gyfon wen, ysbys wen a chynfon. Wen, wen, wen. Gafr bink. Oes gafr eto, oes heb ei godro, ar y creigiau geirwon mae'r hyn a fryn gwydro. Gafr bic, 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 i ebyn bic, bing, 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 boil, gyfon bic, boil, gyfon bic, ysbys bic a chyfon. Bing, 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 gafr glas, las, las, i ebyn las, fin las, fin las, boil, gyfon las, ysbys las a chyfon. Glas, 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 gafr goch, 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 i ebyn goch, fin goch, fin goch, boil, gyfon goch, ysbys goch a chyfon. Goch, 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 gafr wen, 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 i ebyn wen, fin wen, fin wen, boil, gyfon wen, ysys wen a chyfon. Wen, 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 i mi fynd! Oes gafr eto, oes heb ei godro, ar y creigrau geirwon mae'r hyn a fryn gwydro. Gwyn!
haf yr werdd, werdd, werdd I efi'n werdd, fi'n werdd, fi'n werdd, boilg yn fforwedd, boilg yn fforwedd, ysnes werdd a chynfon, werdd, werdd, werdd. Haf yr bing, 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 I efi'n bing, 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 boilg yn fformig, boilg yn fformig, ysnes bing a chynfon, bing, bing, bing. Haf yr las, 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 I efi'n las, fi'n las, fi'n las, boilg yn fform, las, boilg yn fform, las, ysnes las a chynfon, glas, glas, glas. Haf yr goch, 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 I efi'n goch, fi'n goch, fi'n goch, boilg yn fform, goch, boilg yn fform, goch, ysnes goch a chynfon, goch, goch. Gab yr wen, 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 I efi'n wen, fi'n wen, fi'n wen, boilg yn fform, wen, boilg yn fform, wen, ysnes wen a chynfon, wen, wen, wen. Diolch fawr iawn. Mae'n arni mynd I fynd I gysgu. O, mae'n lot o waith. Dyna ni wedi cael amser. Hwyl a Sbri o gwmpas y tân yn ystod nosweithi yn yr Eisteddfod. Gobeithio chi wedi mwynhau a ni wedi cael amser gwych. O, i wrth ein bod yn canu clasuron o amgylch y tân, yn dydyn ni? Ie. Wel, gobeithio bod chi'n mwynhau'r Eisteddfod a welwn I chi gyd eto cyn bo hir. Hwyl blant, hwyl I eri!